O uso ma tuagane o Ioana e toaono ona uso ae toaono foi ona tuagane, e tusa e toa-12 matou i le matou tinā ma le matou tamā. O le teine matua lava e igoa ia Christina na maliu a o pepe o ia. Sa soifua mai lava a ua maliu lava i le taimi na pepe ai. Ia ona sosoo lea ma Ioana. Ia, sosoo ma Felise, o Lui, o Ani, lea ua maliu foi le alii lea, o Ana, o lo o i Niu Sila, o John lea faatoa uma atu lana molimau, o se tasi o tuagane ua leva foi ona maliu igoa ia Huko, lea e igoa ai Huko lea le tama Ioana. Ia ma au lea e tulai atu, fetalaiga. O le uso lea o lo o tulai atu i o June, soo lea ma le isi tuagane o Robert, ae laitiiti Elisa. Se i fai lava sau tala. Le ma mafutaga ma le uso. O au o lona tolu i teine. Na o ia lava le nofonofo atu i nei. Matou uma ua i fafo. Sailiga lumanai lava i le fanau mai matou. Ou te manatua lava le taimi na maliliu ai o matou matua. Sa taitasi tuagane ma uso matutua malaga atu i fafo aua se sailiga manuia mo i matou o lo o laiti. Ae ou te manatua lava taimi na o matou aoga, o au ma le uso, se tasi o tuagane. Na tausi lava i ona lima pisapisao. Tele se galuega sa na faia ma o matou olaga o matou laiti. O le aso faapenei, o le aso lenei na o mea lelei e avatu. Ae le mafai ona tu se isi i luga i i e avatu se mea faalelelei. Na o mea lelei e tau atu. A o le olaga lenei e tatou i ai, e i ai le itu lelei o le tagata, e i ai foi lona itu faalelelei. Ae se i avatu la se itu faalelelei sa i le ma mafutaga ma Ioane. Sa ou te iloa i ai le aso, ou te manatua lava le aso na, la e silafia lelei lava e Pisapisao. Na tago lava Ioana i le se i tulou lava le tatou sauniga, ona o lou le usitai ma lou le faalogo. Tago ai Ioana le ala o le a togi ai lou ulu. Ia sa sapo e Pisapisao le maa. Ia ma le oo ai se tulaga faaletonu ia te au. Ae semeamanu ua leva ona ou muamua i le uso. Ia e le faapea la fai atu sau tala e leaga. Tele ia se aoaoga ina ia fofola i ou luma ma ou mata, ina ia tepa taulai ai lau vaai i lou lumanai atoa ma so'u aiga. Lea la ua i ai le taimi lenei. O se uso ese faagalugatā ona uiga. E i ai taimi a ita e te fiu toe fai atu i se tala a ua manumaloa le ita ia te ia. A o lena ita e alu alu toe liliu mai, toe lagona lona agaga o le alofa. O le itu la lena ou te fia talanoa atu ai i lenei taimi, ua ou misia foi ia, toe ou misia lava. O lau vaaiga mulimuli lava na ou vaai i ai, taimi le i leva tele, sa ou i ai i inei. Sa ma oe ma le uso o lo o tulai atu i i, ma te fia talatalanoa i ai ma fia evaeva i ai ia te ia, a ua mai lava. Sa matou talatalanoa fiafia ma matou eva fiafia ma fai matou tala. A o le isi mea ou te ata ai lava i le uso lea, maua loa se seleni i lona lima, le aso lena na ma tuua i ai le 500 i lona lima, ae savali mai loa ma efi faapea mai tua i o. Na na tago atu lava i luga o le laulau lea e i ai le tupe, faamigi mai lalo tuu i lalo o le vae. Aisea e maua ai lena mea? Me sau foi le alii la tilotilo mai lau tupe faapea foi, avatu se mea lea ma ia. E fai mai, o le mea la lena ua e Ga ai lau tupe fai mai i mea tonu lava ua talanoa ga lau tupe lalo ae faaaliali na o le pusa na o le pusa pipi ma le pusa moa lea e taatia mai lalo ia Efi ma Felise. Ia na matou talie ai lava le vata'i manaia foi au sikaili ae ata. Ia pei a vaai le uso o tupe ua pei se auro i lona olaga le tupe. Aua foi le tupe e fai ai uma mea e manao ai, a leai se tupe e le mafai ona faataunuu se mea e manao ai. Faatoa tu nei lava le ma vaalele i o i le malae vaalele ae piki maua e tuagane lea. Sa ma fai atu i o afea le aso o le uso. Ae fai mai o nei le afiafi. Faapea maua ai o taeao, mai leai o nei la ua amata i le taimi lenei. Fai atu, ia o le a se mea tatou te maua atu, ia tatou faapena ia ona fai. Ia, Ioana, faamagalo mai sou sese le ta va. E le iloa e au lou sese, na e te iloa. Ou te faamagalo atu foi ia te oe sou sese ia te au, ma tatou aiga atoa. Fai mai le Alii i le Ioane 14 lona fuaiupu e 2, e tele mea e nonofo ai outou i le maota o lou Tama, pe a na leai, ua ou alu ma sauni se mea e nonofo ai outou. Ioane, tele le nofoaga i le maota o le tatou Tama o i le lagi. Ou te talitonu ua e muamua e faatali mai matou, tatou toe feiloai ai i le vaega o le fuafuaga a le Alii mo tatou o lana fanau. Faamagalo mai sou sese, tafimala lau malaga, ia manuia lau malaga Ioane, ou te alofa tele ia te oe, Suafa Iesu Keriso. Amene. Sa ou tutū lava ma ou mafaufau pe fai sau molimau. Ia ae peitai ane, o lo o musumusu mai pea le Agaga o le Atua ia te au, fai sau molimau. I tausaga e 1977, o le tausaga lea na maliu ai lo matou tama. O le tausaga foi lea na tuuina mai ai au ma matou mafuta mai ma Ioana ma Pisapisao. Masalo po o le 11 lena o tausaga. Lagona le fiafia o le agaga, masalo o le tele lava o outou le i nei, o lo o silafia lava o lo o iloa au. O au o le uso lona fa o Ioana, o lou igoa o June. Ua umi se taimi na matou mafuta ai, aemaise ia le fanau nei. Sa le tauesea lava, sa tau au se tasi o le fanau, auā foi e le fai e Ioana matou pei o ni ona uso, o ni ona tuagane. Fai matou pei o lana fanau, e tutusa uma matou ma lana fanau. Ia, o lo o malamalama lelei lau pisapisao ma le fanau i le matou mafutaga. Se taimi umi, seia oo lava ina ou tuua i latou ma ou faimalaga atu i Niu Sila, ma ou aumau ai e oo mai lava i lenei taimi. Ae o lo o maua pea le matou mafutaga. Pei ona molimau atu le uso lea, Novema le tausaga lea na tea nei, na ma malaga mai ai foi ma ma o ma asia le uso. Matou talatalanoa. Moni ai ia le aso lenei, ia na o mea lelei lava le tagata sa fai e molimau i ai. A o le itu faalelelei, ia o le mea lena e pule ai le tagata ia. A o lau molimau, ia leai se mea e tasi o faaletonu i le matou mafutaga, lelei mea uma. E oo foi i tuagane nei o lo o matou mafuta, ese le alolofa o nai ou tuagane i le uso nei. Ioana, e le iloa pe faapea ona matou faagaloina oe. O a foi na ou au ia faaletonu ma ni ou leaga le ta va, na o le Atua na te silafia. Na o le Atua foi na te faamagalo le tagata e tusa ma ona leaga. E pau le matou tatalo, ia saunia le Atua se nofoaga mau mo oe le uso. Matou alofaaga e le mavae mo oe. Matou te alolofa tele mo oe. Ia soifua ma ia manuia.